Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Алик Изет. Бүгін біздер ютуберші Алекті жалғастыратын боламыз. Я, достар, сіздерге көп-көп рахмет. Лайк бас каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар, өте-өте ризам. Давайте, достар, каналға тіркеліңіздер. Бұйыртса 1 миллионға азған адамға соңықтан тіркеліңіздер. Төменде подписациядан қызыл кнопка бар. Және де, достар, лайктарыңды басыңдар. Бүгінгі видеоның демеушісін білесіздер. Оған хабит екенін, достар, төменде сілтеме кіріп отыңыздар. Так, бүгін екінші бөлімі. Кеше біздер екі видео салған болатынбыз. Жап-жаңа біздің мамамыз ұрсып кеткен сияқты. Неге сабаққа бармайсың деді ғой. Чотап, походу, онда біз қазір сабаққа барамыз. Сабақтан келгесін біздер не істейміз? Мына жерде міне күнделіктің суреті тұр екен, достар. Мынау екінші бөлімі. Өткенде біздер бірінші бөлімін түсірген болатынбыз. О, достар, қараңдар, уже қыс мезгілі, достар, даланы көруге болмайды. Так, біздің енді ұйқымыз келген және де қарнымыз ашқан бірінші ютуберге дұрыс тамақтанып содан кейін дұрыс ұйықтау керек, достар. Сондықтан біз ұйықтап алдық. Енді қазір біз деген мына жерден тамақ жеп келеміз. Давай тезет. О, достар, лайктарың басында қызық ойында мынау бәрін ашып дамиымыз ой деймін болашақта. Сондықтан, достар, осы видеоны күтетін болсаңдар, лайктарын басып, достарыңызға жіберіңіздер жаңа ойынды, достар. Бізде қазір екі ойын бар, біздің подписчигіміз қазір 369 подписчик. Яғни бұл біздің видеоларды күтіп отыр. Біздің подписчиктеріміз, сендер де мысалы менің видеомды күтесіңдер ғой. Дәл солай, бұлар да менің видеомды күтіп отқан шығар. Так, мен бүйтіп қояйын, ыңғайлы болсын. Так, біздер онда бір сатып алайық бірдеңе. Қарайын, қазір компьютерге отырдық. Біздерде қазір 90 доллар бар. Бір ойын сатып алуымыз керек біздерге, достар. Қазір мынаның ішінде ойнайтын игровой PlayStation анау мынаулар ғой, да? Бұлар бізге пока керек емес. Біздерге ойын керек. Так, бізде екі ойын қалған ба? Үш ойын қалыпты ғой. Йо-майя, все дейін, бәрі де бір жұлдыз, мынада үш жұлдыз, мынада төрт жұлдыз екен, достар. Мынау ойынды алайық, достар. Алдық. Так, енді біздерге қазір доставкамен келу керек енді. О, қуанып жатыр. Так, біздің екінші өрбеміз. Біздің ойынымыз қайда? Доставкамен келу керек қой. Давай, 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 тезе, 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 тезе. О, келді міне, достар, келді. Қазір біз бұл дискін алып, бұны видео түсіреміз, достар. Так, біздің ойынымыз қайда? Біздің ойынымыз мынау ма? Empire Planet 2 емес қой, а, мынау ғой. Бізде екеуі бар ма, Half-Life и мынау да геймплей түсіреміз. Давай, достар, кеттік видеоға кіреміз. Қазір біз видео түсіреміз. Компьютер алу керек еді біздерге, да? Давай, кеттік ал. Геймплей League of Gains дейді ма? Бірдеңе дейді, мен оқи алмай ма ағылшынша. Давай, кеттік ал. Көрейік. Видео түсіріп жатырмыз. Опа, міне, достар, кетті. Мынаны басамыз. Вот. Давай, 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 енді не істейміз? Мынаны басамыз. Вот. Так, енді мына жерде үшеуі бар, мынаны басамыз, достар. Видео қызық болсын дегенсін, короче, осындай заттарды таңдау керек ау деймін. Сосын біздер қазір монтаждаймыз, мынаны бүйтіп қоямыз, мынаны қоямыз, мынаны қоямыз. Обработканы басамыз, достар. Вот, міне, біздің видеомыз монтаждалып жатыр. Рекорд 33. Осы видеомыз өтіп кететін шығар, достар. Ютубқа салып жатырмыз. Жоқ, бірінші обработка болып жатыр, да? Видео монтаждалып жатыр. Вот, достар. Так, біздер енді ол монтаждалғанша, біздер қазір мына жерде не бар, басқа не бар, не бар, не бар. Телефонымыз шығып көрейікші, не бар екен мына жерде. Друзьямызды қайта шақырып көрейік. Мысалы, мына шақырып көрейік, келесің ба? Мен ұшақ келмейді, достар. Неге друзья келмейді? Комментарий жазып кетіңдерші. Сөйлесу. Мә, вообще мынау мен менсінбейді мыналар. Базар жоқ, менсінбей күте тұрмын, дәл ертең мен көтерілемін. Посылка доставлена дейді. Бүгін календар нешесі? Бүгін 31 январ екен, достар. Так, сабақ оқу керек па? Работать дейді. Ё-моё, работать дейді. Уақытты қараңдар, достар, қараңдар. Мынау 6 сағат уақыт алады газет таратуы, бірақ 45 доллар табамыз. Мынау 2 сағат дейді. Давай, 2 сағатқа кеттік біздер. Короче, біз шөп қырқамыз ау деймін. Оған дейін біздің видеомыз салынып жатыр, достар, қараңдар. Вот, мен вот доллар таптым. Видео әлі салынып жатыр. Қап, ондай болғанда мен жаңа 6 сағаттық видеоға кететін едім ғой. Ой, так, енді күтеміз. Мына жерде қараңдар, кухня бар екен. Не, кір жуатын жер бар. Душ, ванна деймін. Міне, душ, ванна, санузел деген сияқтылар. Мына жерде кухня. Біздің мамамыз қайда? Так, видео салынды. Біз сабаққа барып қайтайық, достар. Оқып қайтамыз. Біз видеоны салып қойдық. Қазір мына жерде міне
10 лайк жинады, достар, қараңдар, просмотрлар атылып жатыр. Оо, мықты, достар, қараңдар. Вот, жаңа ойын ғой, не деген мен енді өту керек, жаңа ойындарды көру керек, достар, қараңдар. Так, енді біздер келдік. Оо. Смотрите, как я играю, дейді ол, молодец. Так, 700 просмотр қарап жатыр біздің видеоны, 900 подписчик қанша? Оо, 171, достар, 189. 200 подписчик болды бізде уже. Вот, мә, 1000 просмотр, достар, қараңдар, 1100. 1200 болады қазір. О, біздің видеомыз өтіп жатыр. Так, біздерге, эй, дружище, дейді, я уличный продавец игр, у меня есть для тебя предложение, от которого ты не сможешь отказаться. Ага, ну, личная игра. Так, нан аламыз 40 долларға. Давай, хочу. Ё-моё, білмеймін ал, біру бізге 40 доллардың ойынын аласың ба деді, біз алам деп айтып қойдым, достар. Қымбат, сіздер үшін ақшамызды сауып біздер осылай ойын сатып аламыз, достар. Сондықтан сіздер көріңіздер, оны қызық болса да, қызық болмаса да, достар, лайктарды басып қолдаңыздар. Ютуберді сіздер осылай міне өсіресіздер. Так, новая консоль ма не? Мен консоль ма алып атқаным? Бір күннен кейін келеді. Так, видео 2000 просмотр жинады, достар, қараңдар. 400 подписчик бізге сыйлады ақшадан. Әлі сыйламаған екен, достар, ақша сыйлау керек қой бізге, деген ойын сатып алдық қой, сол ойынның ақшасын шығару керек қой, енді беріңізші бізге ақша. Так, күтеміз, достар. Так, енді біздің қарнымыз ашты ғой, біз тамақ жеп келеміз енді. Ол тамақ жеп келгенше мынау біздің новый ойнайтын консолымыз келетін шығар, достар. Жатып алып арқайын ойнаймыз ба сосын? Так, тамақ жейін деп жатырмын. Оп, так, 2400 просмотр, 500 болды, достар. 500 подписчик еще, 48 лайк, вообще дизлайк жоқ, ой, молодец, дизлайк баспаңдар, дизлайкты басқандардың қолдары сынсын, ойнамайтам, ойнамайтам. Так, достар, дизлайк басқанша, ой, бір адам басыпты, әне, жаңа естіп қалды, ойдым, сынат, әне, жақында қолы дейсін, ойнамайтам. Так, 2700 просмотр, достар, давайте каналға тіркеліп отырыңыздар, біздің каналға тіркеліңіздер, бұйыртса 700... Ой, 700 деп бұн қой, ой бай, 970 мың болдық қой, енді давай 980 мың, 90 мың, 100 мың боламыз, достар, кеттік, тіркеліңіздер максималды түрде. Ой, мұна видео әлі қарап атыр, достар, қараңдар, 2900 просмотр, 3000-ға жетейін деп тұр, давай, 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 3000, достар, базар жоқ, өтті мұна видео, новый ойын қой. Так, мұна жердегі ойындарды біздер сату керекпіз, короче, ой, бізде так, мұна ойын ба, мұне кетті қой. Консоль сатып алу керек енді оған, оны ойнау үшін. Йо-май, мынаны сатып жібереміз біздер. 9 долларға, мына Half-Life-та өтпей қалды, өткенде сатып жібереміз. Осы екі ойынды қалдырамыз. Мына ойынды консоль сатып алу үшін қазір көрейік, достар. Консоль қанша тұрады екен? Ой, консольдар қымбат қой. Йо-май, достар. Ең арзаны 81 доллар екен, достар. Бізге ақша жетпейді. Ол үшін біздерге мына видеоның ақшасын күту керек, достар. Көреміз қазір бізге қанша беретінін. И давай уақытты бүйтіп өткізіп жіберейік. Вот, міне-міне сары затқа келді. Біздің видеоның ақшасын есептейік қазір. Вот. Айбай, мамамыз келді, ұрсып жатыр. Йо-ма, иттің баласы, сабақ оқымайсың сен деген. Несі ұрсың, сабағыңды оқы, дейді оған. Ой, қазір мен міне мама сабаққа кеттім. Видеоны әлі қарап отыр, достар, қараңдар, 58 лайк, 658 подписчик сыйлады бізге. Қазір бізде сонымен примерно 1000 подписчиктей болады екен, достар. Вот, мен сабақтан келе жатырмын. Ей, мынау, о, болды міне, міне, достар, қараңдар. Ема, мықты, мықты, мықты. Ой, сіздің каналда 500 подписчик, небольшой доход, дейді. Мә, жақсы ғой, достар, қараңдар. О, мен көтерілдім, қараңдар. 1000 подписчик болды, 4700 просмотр. Ақша қайда? Енді ақшаны енді табамыз ба біз? Ой, солай ма, достар, так, онда енді ақшаны енді табатын екенбіз. Енді жерде профилді қарап жіреміз, үшінші уровеньге өтіппіз, базар жоқ, үшінші уровеньіз. Таланттан біреуін бас жіреміз, так, қайсысын таңдаймыз, геймплей, мынаны таңдайық, достар. Мынаны таңдаймыз, и мынаны таңдалмай болды ма, тек біреуін таңдаймыз екен. И сосын карта ашылыпты, картадан қандай карта ашылғанын білмеймін, достар, көреміз қазір артынан. Вот, достар, осындай келесі біздер бұйыртса консоль аламыз, ақша жинаймыз, сосын лайктарыңды басыңдар, достар, келесі бөлімін түсіреміз, достар. Давайте, от души рахмет, осымен біздің аз ғана видеомыз аяқталды. Давайте, достар, каналға тіркеліңіздер, екі каналға да міндетті түрде тіркеліңіздер, барлықтарыңды жақсы көрем, достар. Давайте, достар.